أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьу, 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 Аллагь. Иншааллагь, бугюн сюннет намазланы гьакъындан эсгережекбиз, Аллагь буюрса. Сюннет намазлар бар, оьзлени жамаат булан этмеге сюннет тайпалары бар. Масала учун, биз таравигь намазланы къылабыз. Сонг гюн тутулгъанда, ай тутулгъанда къылынагъан сюннет намазлар, байрам намазлар, шо жамаат булан къылмагъа сюннет намазлар бола. Бар намазлар оьзлени айрыча къылмакъ сюннет, жамаат булан къылынмай. Сюннет намазланы бар борч намазлар булан байлавлу тайпалар, ратибат намазлар, биз къылагъан борч намазны алдына, артында, ва сюннет намазлар бар, оьзлер айрыча борч намазлар булан байлавлу тюгюл тайпалар да. Иншааллагь, бугюн башлажакъбыз борч намазлар булан байлавлу ратибат намазлардан. Замангъа гёре, соравлагъа гёре, эгер заман бек созулагъан йимик буса, шуну булан къояжакъбыз. Бирси сюннет намазланы дагъы гезикге эсгереген кепде. Амма заман узакъ болмаса, иншааллагь, замангъа гёре бирсилерин де англатарбыз. Гьали эндиги биз башлайыкъ сюннет намазлар, ратибат намазланы англатмагъа. Шу борч намазны алдында, артында къылынагъан намазлар, эртен намаздан башлап яссы намаз болгъанчагъа, къайсы намазланы алдында ва артында ва нече ракаат ратибат намазлар бар. Гьали шу эсгерген ратибат намазланы арасында, гьали борч намазны алдында, артында къылына деген ратибат намазланы бар гючлю сюннет, суннатун муаккад деп айта огъар. Гючлю сюннет и гъайру муаккад, гючлю сюннет тюгюл. Ондан бираз даражасы тюпде. Гьали шу гючлю тайпалары ратибат намазланы. Гючлю тайпалары: эртен намазны алдында къылынагъан эки ракаат, сонг тюш намазны алдында къылагъан эки ракаат, тюш намаздан сонг къылагъан эки ракаат, маркачы намаздан сонг ва яссы намаздан сонг. 10 ракаат болду, беш намаз. Янгыдан айтаман, эртен намазны алдында эки ракаат, тюш намазны алдында эки, тюш намаздан сонг да эки. Сонг маркачадан сонг да эки, яссы намаздан сонг да эки. Беш намаз болду, 10 ракаат намаз болду. Шу намазлар саналына лап да гючлю сюннет, ратибат намазланы арасында гючлюлеринден саналына. Ибну Умардан, радияллагьу ангьума, Пайхаммар алайгьиссаламны гьадиси бар. «حفظت من النبي صلى الله عليه وسلم 10 ركعات», — деп айта Ибну Умар. «Мен эсимде сакъладым, мен уьйрендим Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан 10 ракаат намазны», — деп айта Ибну Умар. Ва шуланы мен гьали эсгерген намазларын барын да Ибну Умар асгьаба санай. Сонг шу ратибат намазланы арасында сорайгъанлар бола, къайсы лап да яхшыдыр деп айтып, шуланы арасында да, шу гючлю сюннетлени айтгъан, шуланы арасында да лап да гючлюсю саналына эртен намазны алдында къылынагъан эки ракаат намаз. Шо лап да гючлю ратибатлардан саналына. Айша, радияллагьу ангьа, эсгере: «لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم على شيء من النوافل أشد تعاهدا منه على ركعتي الفجر». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюн бек гьайын этип, оьзюн юрютеген, сакъламагъа къарайгъан гьеч сюннет намазлар ёкъ эди, шу эртен намазны алдына къылынагъан эки ракаат ратибат намаз йимик деп айта Айша, Пайхаммар алайгьиссаламны агьлюсю, бизин анабыз. Сонг бир дагъы бу эртен намаз алдына къылагъан эки ракаат ратибат намазны гьакъындан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар: «ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها». رواه مسلم. Имам Муслим гелтире бу гьадисни. Эки ракаат намаз, шу эртен намазны алдында, намаз чакъыргъан сонг, намаз чакъырмакъны да, къаматны да арасында къылынагъан шу эки ракаат намаз дюньядан да ва дюньяны ичиндеги бар да затдан да яхшыдыр деп айта. О саялгъа шо бек сыйлы ратибат намазлардан саналына эртен намазны алдында къылагъан эки ракат ратибат. Сонг, гьали бу лап да гючлю сюннетлени айтдыкъ биз. Гьали эндиги лап гючлюлеринден бираз тюпдеги, ай, бириси ратибат намазлар, булар къайсыдыр? Тюш намазны алдында да, артында да бирдагъы экер. Бу экиге къошуп бирдагъы экер. Ай, биз оьзюбюз билеген кюйде дёрт ракат болуп токътай тюш намазны алдында, дёрт ракат болуп токътай тюш намаздан сонг да. Экершер алдында да, артында гючлю сюннетлерден, бирдагъы экини къошмакъ, о да дополнительный, уьстевюне бирдагъы сюннет. Шо кюйюнде экин намаздан сонг къылагъан, то есть экин намаз болгъанчагъа намаз чакъырып, къаматны арасында дёрт ракат ратибат намаз. Эки, эки этип, шо да, то есть ратибат намазлагъа саналына. Ва маркачы намазны алдында да бар, гючлю сюннет айтгъан эдик биз маркачыдан сонг деп, ва яссы намазны алдында да къылына шо ратибат намаз. Бу гьакъда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар. Умму Гьабибат радияллагьу ангьа эсгере: «Мен эшитдим Пайхаммар алайгьиссаламны айта туруп, – дей, – من صلى أربع ركعات قبل الظهر وأربعا بعدها حرمه الله على النار». Ким адам дёрт ракат намаз къылса тюш намаздан алдында ва тюш намаздан сонг да, Аллагьу Таала шо адамны жагьаннемни отуна гьарам этер деп айтгъан. Сонг жума намазны алсакъ, гьали тюш намазны айтдыкъ чы биз, жума намаз да тюш намаз йимикдир. Жума намазны вакътисинде де шу жума намаз этгенчеге ва жума намаздан сонг шу тюш намазда йимик этилинедир шу ратибат намазлар. Пайхаммар алайгьиссаламны гьадиси бар: «إذا صلى أحدكم الجمعة فليصل بعدها أربعا». Сиз жума намаз къылгъан сонг, ондан сонг дёрт ракат, ай, шу сюннет намазны къылсын деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сонг Ибну Умардан геле, радияллагьу ангьума, гьадис, Пайхаммар алайгьиссаламны: «رحم الله امرأ صلى قبل العصر أربعا». Аллагь рагьму этсин адамгъа, экин намаздан алдын дёрт ракат шу сюннет намазны къылгъан адамгъа деп айта. Ай, бу гьар къылагъан ратибат намазланы гьакъындан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айрыча эсгерген гьадислери бар. Шоланы зувабыны гьакъындан, шоланы даражасыны гьакъындан, шо намазлар жагьаннемден сакъламагъа себеп болагъанны гьакъындан. Масала учун, бирдагъы гьадис Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «كان يصلي قبل العصر أربع ركعات يفصل بينهما بالتسليم». Али асгьаба эсгере, радияллагьу ангьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам экин намазны алдында дёрт ракат сюннет намаз къыла эди деп айта, салам булан арасын бёлюп. Ай, бир эки этип, сонг бирдагъы эки этип, шулай къыла эди деп айта. Сонг бу маркачы намазны алдында деп биз айтдыкъ, ратибат намаз. Дагъы да Анас асгьаба эсгере, радияллагьу ангьу, биз деп айта, Мадинада заманда, Мадинада вакътиде, Анас асгьаба айта, маркачы намазны муаззин чакъыргъан заманда асгьабалар алгъасай эди деп айта, багъаналагъа багъып, эки ракаат намаз къылмагъа. Ай, намаз чакъыргъан сонг алгъасап, алгъасап, ай, сутрат болагъан кюйде багъананы ягъына барып, барып, асгьабалар енгил кюйде эки ракаат намаз къыла эди деп айта, сюннет намазны, маркачы намазны алдында. Анас асгьаба айта: «حتى إن الغريب ليدخل المسجد فيحسب أن الصلاة قد صليت من كثرة من يصليهما». Гьатта бир ят адам межитге гирип къалса деп айта Анас асгьаба, ай, шо намаз къылагъанланы кёплюгюнден, ай, къарап, бар да халкъ къылагъанындан намазны. Гьатта бу намаз этип битип, намаздан сонг этеген сюннетмикен деп айтып эсине геле эди. Биз айтдыкъ чы башында, маркача намаздан сонг гючлю ратибат намаз, гючлю сюннетлерден деп. Ай, болса да, маркачаны алдындагъы сюннет намазында асгьабалар шонча да шолай юрюте болгъан, ят адам гелип къалса, намаз этип битип, бархакъ намаз къылып турамикен деп ойлаша эди деп айта. Шонча да шолай асгьабалар гьайын эте болгъан шону. Шо кюйюнде сюннет бола яссы намазны алдында да енгил кепде эки ракаат сюннет намаз къылмагъа. Бухари, Муслим гелтиртеген гьадиси бар. Абдуллагь ибн Мугъаффал, радияллагьу ангьу гелтире Пайхаммар алейгьиссаламны гьадисин: «Байна кулли азанайни салатун», — деген уьч керен Пайхаммар алейгьиссалам, «лиман шаа» деген артында. Гьар намаз чакъырмакъны да, къаматны да арасында сюннет намаз бардыр деп Пайхаммар уьч керен айтып, сонг «ким сюе буса» деген. Ай, борч тюгюл, сюннет намазлыгъын англатгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Сюйген адам гьар намаз чакъырып, къамат этгенче, любой намазгъа, борч намазгъа намаз чакъырды, къамат этгенде, шо аралыкъда сюннет намаз бардыр деген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Муна шу ратибат намазланы гьакъындан дагъы. Бу дальше бу борч намазлар булан байлавлу тюгюллеге гёчгенчеге соравларыгъыз бар буса, ярай. Агьа. Намазгъа чакъырды, къамат да этди. Къамат заманы да гетди. Гетген сонг этилинеми сюннет намаз? Агьа. Гьали бу китапларда бар, сюннет намазны тёлемеге сюннет деп бар. Борч намазны тёлемеге борч, сен къалсанг. Сюннет намазны тёлемеге сюннет дей. То есть сен оьзюню вакътисинде этме тарыкъ шу сюннет намазны, заманы чыгъып гетип къалса, сен, масала учун, намазны алдында этме тарыкъ намаз эди, къамат да этип, намаз этип къойду. Уже ону вакътиси чыкъды. Шо намазны сен тёлеп этме ихтиярынг бар намаздан сонг. Шону айтамысан? Намаз этгенче гьали. Агьа. Намаз этгенче, гьали заманы гетген, къамат заманы гетген. Намаз этгенче алдында. Гьа, гьа, гьа. Англадым, англадым, англадым. Гьа. Бар ихтияр. Бу соравну, может, башгъалар да бираз англайгъан кюйде де айтып къояйым. Къаматны вакътиси дегенде, къаматны бу определённый вакътиси ёкъ. Межитлерде салынгъан булан вакъти. Гьали сен намаз чакъырдынг, намаз чакъырдынг. Сен намаз чакъыргъандан сонг, сюйсенг сен ярым сагьат токъта, сюйсенг сен 20 минут токъта, сюйсенг 25 минут токъта, токътайсан определённый, сюйсенг 15 минут токътайсан, уьйдемисен, масала учун. Сонг намаз къылгъанчагъа къамат да этип, сюннет къамат да этип, сонг намаз къылмагъа. О себепли о намазны, гьали шу намаз чакъырмакъны да, къаматны да арасында дегенде, о означать этмей шу 15 минут ичинде, яда буса 20 минут ичинде, масала учун, гьали тюш намазда 20 минут токътай, экинни намазда 20 минут токътай, маркачада 7 минут токътай, 10 минут токътай, масала учун. Шо 20 минут ичинде этме тарыкъ деген маъна тюгюл. Намаз чакъырмакъны да, къаматны арасында этме тарыкъ деген мурат. Масала учун, тюш намазны намаз чакъырып, 10 минутдан къамат этип къойма яраймы? Ярай. Къамат этсе, битди, ону уже 20 минут гетмесе де, о ратибат намазы уже вакътиси гетди уже. Сен тюш намазгъа гиришген сонг. Тюш намазы этмесенг сен, гиришмесенг, хоть ярым сагьат гетсин, хоть 1 сагьат гетсин, о ратибат намаз заманы чыкъмай. Пока сен борч намазы этмей туруп. То есть намазны вакътиси гирмекни де, борч намазны къылмакъны да арасында бола ратибат намазлар къылынагъан. О гьали гьадислерде намаз чакъырмакъны да, къаматны да арасында эсгереген, ай, намаз чакъырмагъа да, къамат этмеге де сюннет чи да. Обычно намазгъа намаз да чакъырылына ва къамат этмеге де этилине сюннет экенге. О саялы намаз чакъырмакъны да, къаматны да арасында деп айтып эсгериле. Тюз англадынгмы соравун? Гьа. Тёленеми? Гьа. Себепсиз намазгъа ярамай. Сен себепсиз намазгъа ярамай. Аллагьу аълам, мен билеген кюйде тёлеме ихтияры бар. Аллагьу аълам, хата болмаймы эсем. Гьа, да, бир затгъа байлавлу. Дюр. Жума намазны алдына да къылынамы ратиба намаз? Дюр, жума намаз тюш намаз йимик. Айтып гетген кюйде, жума намаз тюш намаз йимик. Шу тюш намазда йимик, жума намазны алдында да, жума намаздан сонг да шу эсгерилген ратибат намазлар къылына. Дёртер ракаат. Дагъы бармы? Ратибат намазгъа бакъгъан якъда. Агьа. Бир вопрос бар. Адамны тёлев намазы бар буса, я, ёкъ, сюннет намазны этмей яраймы? Или тёлев намазы этип къоямы? Тёлев намазы бар адам сюннет намаздан этеми деп сорай. Китапларда, шариат китапларда эсгерген кепде, адамны тёлев намазы бар буса, биринчи очередь бар затдан алгъа салып, тёлев намазларын тёлеп тайдырма тарыкъ деп айта. Биринчи очередь шу тёлев намазларын тёлеп тайдырма, шону гьайында болма тарыкъ, шону этме тарыкъ алгъа салып. Сюннет намазлар этмей, тёлевлерин этме тарыкъ. Сорама сюемегиз. Гьа. Асадулла агъай, бир зат сорама сюйгенмигиз? Гьа, намаз. Сиз нече йыл болса да, внучкадан намаз бузулмай чы. Бузулмай. 30 йыл битсе де, 50 йыл битсе де, башгъа тюгюл. Внучка о, намаз бузулмай. Гьа. Гьа, узатайыкъ, олай буса. Гьали эндиги бу ратибат намазлар англашылды да, бир дагъы эсине салмакъ учун гьали къылагъанны къара, бу гьали биз Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадислери бар, гьарисини гьакъында айтагъан. О саялы биз этеген заманда, масала учун, ратибат намазланы айрыча дагъы да бизге асары болсун учун, валлагь, Пайхаммар алайгьиссалам шуланы бек бугъаргъан, Пайхаммар алайгьиссалам гьарисини гьакъында айтгъан, жагьаннемни отундан сакъланар деп айтгъан бирлерине, бирлерине дюньядан да, дюньяны ичиндеги бар затдан да яхшы деп айтгъан, Пайхаммар алайгьиссалам бек гьайын этип къыла болгъан деп, хасокъда гючлю сюннетлени айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир де йибермей болгъан шу 10 ракаат намазны деп айтып, къара, бары да бу гьадислерде эсгере. О саялы биз борч намаз этеген заманда, я, бу енгил гёрюп къоймай, сюннетчи деп айтып, енгил, валлагь, Пайхаммар шуланы эте болгъан деп, хасокъда гючлю тайпаларын, шолай гьадислери де бар Пайхаммар алайгьиссаламны, шу гьадислерин, Пайхаммарны суннатын юрютемен деп, шолай ниятда этип, юрегинде этсе шу намазланы, иншаллагь, шону айрыча баракаты да болажакъ, айрыча асары да болажакъ. То есть сюннет намаз деген булан о енгил гёрюп, ону этмей къоюп юрюп турма тарыкъ деген зат тюгюл. Сюннет намазны этмесенг гюнагь болмай деген зат. Амма этсенг зувап да бола, берекети де бола, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суннатын юрютген де боласан. Озокъда, сюннет намазланы, китапларда айтагъан кепде, гьали бизинки кёбюсю межитде къылынып къала. Ну, китапларда айтагъан кепде сюннет намазланы артыкъ къылмагъа уьйде. Зат, борч намаз артыкъ межитде, сюннет намаз артыкъ уьйде къылмагъа. О саялы адам оьзюню, гьар ким оьзюню гьалын да биле, ишин де биле да. Масала учун, гьали намаз битгенде тюш, къайсы намаз болса да, сен намаздан сонг прямо уьйге барамысан, дагъы ерге де бармай. Сен билме де билемисен, сен уьйге баргъан заманда башгъа затгъа отвлекаться да этмейсен, шу сюннет намазланы, сюннет намазны этежекни, шо озокъда, шо къалмаймыса, шо уьйге барып этсе артыкъ бола. Амма уьйде де этилинмеймисе, уьйде этсе артыкъ деп, межитде этмей турма тарыкъ деген зат тюгюл. Уьйге барып барылмаймыса, намаздан сонг уьйге бармайса, бир ерге чыгъып гетесен, яда бир къонакълай барасан, яда башгъа ишинге барасан, яда уьйге барамысан да билесен, бир ишге урунуп къалажакъсан, шо сени намазынг этилмей къалажакъ, билесен. Шо вакъти озокъда шу межитде этип къойгъан артыкъ болажакъ, этмей къойгъандан эсе. Этмек, биринчи очередь этмек, амма гьайын этип уьйде этилемисе, уьйде этилмек артыкъ болажакъ. Сонг сюннет намазлардан биз билебиз, бу тагьият намаз, межитге гирген заманда. Бу гьали дальше эсгерегенлери борч намаз булан байлавлу тюгюллери. Борч намаз булан байлавлу муна шу бар. Сорав бармы? Сорав бар. Сапаргъа чыкъгъанда окъ, къысгъартып намаз къылагъанда окъ, ратибатлар. Ихтиярынг бар этмеге. Бар. Бар. Олар бирче жыйып къылагъан нечик? Арасында этилинмей сюннет намаз. Арасында этилинмей, аллында, артында этип боласан да. Арасында этилинмей. Аллында этеген, масала учун, аллында бармыса, эки де намазны экисин де этип къутулуп, сонг артында да экисин де этип, шолай юрютсенг тюгюл эсе, арасына намаз сугъулмай. Да. Къамат этме ярай, и всё, да. Ара жам этегенде, жыягъанда арасына дагъы зат бёлме ярамай. Ратибатны ниетлери, мен ниет этдим, дёрт ракат, мен ниет этдим тюш намазны аллында къылагъан эки ракат сюннет ратибат намаз къылмагъа. Мен ниет этдим эртен намазны аллында къылагъан эки ракат ратибат намаз къылма. Сюннет, Аллагьу акбар. Шо сюннет ратиб. Айтды чы, гьали шону башында айтып гетди. Гьа, не, о башгъа гючлюсюн, затын, зат тюгюл, обязательно тюгюл, шо эки ракат ратибат намаз деп айтсанг, шо таманлыкъ эте. Шо сен бирини этмек булан, бирисин этсенг, шо сен гючлюсюн этдинг. Бирдагъысын этдинг, къошдунг, бирисин де этдинг. Да, шо ратибат намаз да. Сюннет деп юрегинге шону тутуп этсенг, иншаллагь, шо болар. Шо намазны аллына этеген, шо намаз булан байлавлу, шо сюннет намазны этемен десенг, шо борч намаз булан байлавлу. Шо, иншаллагь, юрегинге, ниятгъа гёре шо болар, Аллагь буюрса. Шолай. Гьали бу, ну, общий англадыкъ да, ратибат намазлар борч намаз булан байлавлу намаз. Алдына, артына къылагъан. Гючлюлери де бар, гючлю тюгюллери де бар. Барына эсгерилди. Гьали намаз, борч намаз булан байлавлу тюгюл намазлар: эки ракат межитге гиргенде биз этеген тагьият намаз. Межитни гьюрметинден. Пайхаммар алейгьиссаламны гьадиси бар: «فإذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين». Сиз биригиз межитге гиргенде эки ракаат намаз къылмайлы олтурмасын дей. Ай, тагьият намазны айта. Шо тагьият намаз къылгъанлыкъ гьасил боладыр, адам башгъа любой намазны къылса да. Масал учун, адамны тёлев намазы бар буса, межитге гирген заманда шо тагьият намаз къылмайлы тёлев намазын къылса, шо тагьият намазы къылгъанны гьасили боладыр шону. Масал учун, адам намаз чакъыргъан сонг гирип барды буса, тюш намаз чакъыргъан сонг гирди межитге. Шо тагьият къыла турмайлы, сразу ратибат намазы къылып къойса да, шогъар шо тагьиятны да намаз къылгъаны гьасил боладыр шогъар. Китапларда шолай эсгере. Неге тюгюл эсе, маънасы, тагьият намазны аслу маънасы межитге гирген заманда намаз этмейли олтурмамакъ. Олтурмайлы намаз этмейли. Биринчилей намаз этмек. Сен къайсы намазны этсенг де, шо тагьиятны мурады кютюледир. Сонг гючлю сюннетлерден витру намаз. Витру намаз къылынагъан яссы намаздан сонг ва эртен намаз болгъанча вакътиси, шо аралыкъда къылына, гючлю сюннетлерден саналына. Пайхаммар алейгьиссаламны гьадиси бар: «يا أهل القرآن أوتروا فإن الله وتر يحب الوتر». Гьей, Къуран агьлю, дей, сиз витру намазланы къылыгъыз. Гертиден де Аллагь витру, дей, Аллагь бирдир, дей, ва Аллагь витруну да сюедир, дей. Шо лап азы витру намазны бир ракаат, лап кёбю 11 ракаат. Амма бир булан къоймакъ карагьатдыр, уьчге ерли сама. Азны камили уьчдюр. Уьчге ерли сама, ай, бир керен эки ракаат этип, витругъа ният этип. Сонг эки ракаат этип салам берген сонг, бир дагъы айрыча бир ракаат этесен. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадиси бар: «إن الله عز وجل أمدكم بصلاة وهي خير لكم من حمر النعم وهي الوتر», деген. Аллагьу Таала сизге ниъмат этип берген бир намаз бар, деген Пайхаммар алейгьиссалам. Шо къызыл тюелерден де яхшы сизге шо, дей. Ай, о вакътиде арапларда лап багьалы, ценный мал гьисаплана болгъан къызыл тюелер. О саялгъа Пайхаммар алейгьиссалам гьадислеринде эсгере, къызыл тюелени мисал гелтире араплагъа. Неге, оланы вакътисинде шолай бир багьалы санала болгъан. Шондан да артыкъ сизге, деген. О намаз да витру намаз, деген Пайхаммар алейгьиссалам. Аллагьу Таала сизге шону яссы намазында ва танг атмагъында, эртен намаз чакъырмагъында арасында шо вакътиде этгендир, деген. Ва витру намазны артгъа тебермек яхшыдыр, эртен намазгъа ювукъгъа. Неге, Пайхаммар алейгьиссалам гьадиси бар: «اجعلوا آخر صلاتكم من الليل وترا». Сиз ахырынчы намазыгъызны гече къылагъан витру этигиз, деген. Муну, эгер адам умут этемсе гече туражакъгъа, шо адамгъа яхшыдыр витру намазны артгъа къоймагъа. Эгер адам къоркъамса гече турмай къалажакъгъа, шо адамгъа яхшыдыр яссы намазны сонг этип къоймакъ сюннетдир шо адамгъа. Масал учун, гьали яссы намазны этдик. Яссы намаз этген сонг эки ракаат ратибат намаз да этип, эгер сен къоркъамсан, эртен намаз чакъыргъанчагъа, валлагь, мен турмажакъман деп айтып умут этмеймисен, сен шо заман сразу шо бир-эки ракаат витру да этип, арты булан бир дагъы бир витру этип, ну, лап азы уьч ракаат, дагъы да артыкъ этип къошуп боласан, шо витру намазны сразу этип къоймакъ сюннет болажакъ. Амма сени умутунг бармыса, сен билемисен, сен гече туражакъ экенни намаз чакъыргъанчагъа, яхшы болажакъ витру намазны шо вакътиде этмейли, тургъан заманда сонг этмеге, ахырында. Бир дагъы тагьажжуд намазлар къылма сюемисен, тагьажжуд намазланы да къылып, лап ахырынчы витру намазны къылмагъа. Пайхаммар алейгьиссалам гьадисинде эсгере, имам Муслим гелтире бу гьадисни: «من خاف ألا يقوم آخر الليل فليوتر أوله». Ким къоркъамса гече ахырында турмай къалажакъгъа, шо адам витруну аввалында этсин деген гечени. «ومن طمع أن يقوم آخره فليوتر آخر الليل». Амма ким умут этемсе ахырында тураман деп айтып, шо ахырында, гечени ахырында этсин витруну деген. «فإن صلاة آخر الليل مشهودة ва залика афдал», — деген Пайхаммар алайгьиссалам. Гертиден де, гечени ахырында къылагъан намаз, машгьудатун деген затны маънасы, малайиклер гьазир боладыр, малайиклер геледир деген шо вакътиде. Шо артыкъдыр деген. «Ва залика афдал», — деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ай, шо гече ахырында къылгъан артыкъдыр деген. Шо вакътиде къылса, малайиклер де гьазир болуп гелер деген. Шо вакътиде къылмагъа болса, шо вакътиде къылмакъ артыкъ болажакъ витру намазны. Витру намазны эртен турмасман деп, эртен тез туруп къалса, янгыдан къылынамы яда нечик бола? Бир къылынгъан сонг къылынмай. Бир къылынгъан сонг дагъы уже къылынмай витру намаз. Сорав да бу, мунда да бу, меники де сорав англашылмай къала бирлерде. Адам башына къылгъан буса, ола турмажакъман деп къылды витруну. Сонг гече туруп къалды. Бир дагъы къылма тарыкъмы дей. Тюгюл, бир къылгъан сонг дагъы да къылынмай витру намаз. Башына къылдымы, дагъы уже къылынмай. Тагьажжуд намаз, тагьажжуд намаз къачан къылына деймиз? Или? Ярай, ярай, ярай. Тагьажжуд намаз, муна гьали как, гьали муна эсгере как раз сорав бар мени. Шо ратиба намазны къылса, ясындан сонг бир витру булан битирсе, шо эки витру гелип къалмаймы шо? Ратибатны этип, сонг бир ракат витру этип къоймагъа деймисен? И? Шо уьчге гирип къаламы, я болмаса сонг? Уьчге гирмежек. Сен ратибат деп этген сонг, о ратибат намазынг сени айрыча намаз, сонг сен уьч этме сюемисен, уьч ракат витру деп ният этип этме тарыкъсан. Бу къиямул лайли, тагьажжуд намаз, тагьажжуд деп де къиямул лайли, гече юхлап туруп этегенне тагьажжуд намаз дей. Юхламайлы этип къоямысан, къиямул лайли. Олай деп де айта, булай деп де айта. Маънасы къиямул лайл, шо тагьажжуд намаз, бу да гючлю сюннетлерден саналына. Муну санаву ёкъ. Гьали башгъа намазланы биз санавун эсгердик, витру намазны эсгердик санавун. Сонг бириси-бириси намазланы, сюннет намазланы санавун эсгердик. Амма бу тагьажжуд намазны санаву ёкъ. Адам юхлап тургъан заманда, не вакътиде болса да, яссы намаздан сонг эртен намаз аралыгъында лап азы эки ракат, амма кёплюгюне сюйген чакъы этип бола витру намазны. Абу Гьурайратдан эсгериле, Пайхаммар алайгьиссалам гьадиси бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорагъан заманда: «Айю салати афдалу баъдал мактубати?» Борч намаздан сонг къайсы намаз артыкъ болажакъ деп сорагъанда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Ас-салату фи жавфил лайли». Гече ортада къылынгъан намаз деген. Ай, адам бары да халкъ юхлайгъан заманда гече ортада туруп къылынгъан намаз лап да артыкъ намаз борч намаздан сонг деп Пайхаммар алайгьиссалам шону эсгерген. Сонг сюннет намазлардан дугьа намаз. Сорама ярай. Агьа. Тагьажжуд намаз этдинг, турдунг гече. Эртен намазгъа ятмай токътаса яхшы, или ятып, сонг дагъы да турма тарыкъ? Ну, къайсы да ярай, Барып бир сагьат къала эртен намаз къылма. Ихтиярынг бар. Сюемисен барып, ятмайсан, считается? Считается, конечно, конечно. Ихтиярынг бар. Сен, масал учун, гьали гече ортада туруп, гьали эртен намаз болгъанчагъа юхунг да къачып къаламыса, адам эртен ишге де барма тарыкъмыса, тагьажжуд намазлар да къылма сюемисе, нечик этип бола, масал учун? Эртен намаз болгъанчагъа бир 10-15 минут алда турса, намаз чакъырмагъан. Главное, эртен намаз чакъырмаса. 10-15 минут алда турса, арив намазлар да жувунуп, тагьажжуд намазлар да этип, витру намазланы да этип, сонг астаракъ межитге багъып, намаз чакъырагъангъа, эртен намаз булан, жамаат булан къылмагъа затгъа барса, эртен намазгъа да, тагьажжуд намаз да бола, витру намазлар да бола, положенный заманына, и эртен намаз да бола, жамаат булан бирче межитде. Борч намазынг барса, бар да ичине гире. Борч намазынг бар буса, шо тёлевлени этип турасан, шо, иншаллагь, сен шо гече вакътиде этген саялгъа, шо сен тагьажжуд намаз къылгъан йимик савап да болар, иншаллагь. Гече орта не вакъти гире? Гьали бу тагьажжуд намаз вакътиси яссы намаздан сонг. Гече орта шо 12 вакъти. Гече бёлген заманда, например, шо танг атмакъны да, яссы намазны арасын бёлсенг, шо орталыгъы гече орта бола. Шо 12-лер, 1-лер, гече орта. Третья половина. Не, гече орта деген зат, орталыгъы. Третья половина, о башгъа да. А? Тагьият намазда беш керен къылагъан, шону орнуна Бола, шону гьали айтып гетген эдик, шу тагьият ерине, тагьият намазны орнуна любой башгъа намаз къылынса да, шу тагьиятны къылгъан йимик гьасил бола. Тагьият къылгъан йимик бола. Неге тюгюл эсе, тагьиятны мурады, айтылынып гетди, межитге гирген заманда адам алгъасап олтурмайлы намаз къылмакъ деген мурат. Шо межитге гиргенде. Къайсы намаз къылсанг да сен башгъа намазланы, шо тагьиятны мурады гьасил болажакъ, иншааллагь. Китапларда шолай эсгере. Лугьа намаз да бар сюннет намазлардан. Пайхаммар алейгьиссалам гьадиси бар, Абу Гьурайрат гелтире, радияллагьу ангьу: «أوصاني خليلي بثلاث». Мени досум, Пайхаммар алейгьиссаламны айта Абу Гьурайра, магъа уьч зат булан васият этди дей. «صيام ثلاثة أيام من كل شهر». Гьар айда уьч гюн ораза тутмагъа. Бу айямул бид болма тарыкъ, айны ортасында тутулагъан сюннет оразалар, бу зат, бусурман айлар булан. Сонг, «وركعتي الضحى», эки ракаат лугьа намаз да, «وأن أوتر قبل أن أرقد», и ятгъанчагъа витру намаз да къылмагъа. Шуну магъа васият этди деген Пайхаммар алейгьиссалам, Абу Гьурайра айта. Мисал, лугьа намазны лап азы эки ракаат, лап кёбю болажакъ сегиз ракаат. Вакътиси де эртен намаз гюн чыкъгъан сонг, гюн чыгъып, шо копьёну къадары дей бир, не билейим, 15-20 минут боламы, шо гюн чыкъгъан сонг? Гьа? Гьа, 15 минут бар, шо гетген сонг, гюн чыкъгъан сонг, шо копьёну къадарына гётерилгенде деп эсгере китапларда. Шо гётерилген сонг, тюш намаз болгъанчагъа, тюш намазны вакътиси болгъанча, шо аралыкъда любой заман къылынагъан вакътиси лугьа намазны. Лап яхшы вакътиси озокъда бираз намаз гюн чыкъгъан сонг 1-2 сагьатлар гетип, 9-лагъа, 10-лагъа, шо вакътиде къылынса, шо лап да яхшы вакътиси. Озокъда, гьали бу узатсакъ кёп бар сюннет намазлар, гьа? Битдирербиз, иншааллагь. Зат, истихара намаз бар, сюннет намазлар, товба этгенче этмеге сюннет намазлар бар. Сонг сюннет намазлар, кёп сюннет намазлар бар, гьар бир вакътилерде этилеген. О саялы кёбюн эсгерсе, бары да айтылып, бир зат да эсинде къалмай къалажакъ. Шо кёп информация бермей, аз информация берип, шо бир аз зат буса да, шону булан бир пайдаланагъан кюйде, иншааллагь. Нечик де гьарисине соравлар, затлар болса, артдан сонг сорама яражакъ. Гьали бу сюннетлени гьакъындан бир-эки гьадис де гелтирейим. Пайхаммар алейгьиссалам гьадиси бар, Абу Гьурайра радияллагьу ангьу эсгереген. «إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته». Биринчи къыямат гюн болгъанда къулгъа гьисап-суал этилеген намазы болажакъ дей. Къыямат гюн гьисап-суал этеген заманда адамгъа биринчилей соралынар намазы дей. «فإن صلحت فقد أفلح وأنجح». Шо намазлары арив, салигь, яхшы, камил кюйде къылынып табулса, шо адам талайлы болар дей. «وإن فسدت فقد خاب وخسر». Амма шо пасат болса, намазлары мекенли кюйде къылынмай табулса, шо адам кютюр болар дей. «فإن انتقض من فريضته شيء قال الرب عز وجل: انظروا هل لعبدي من تطوع». Эгер, деп айта, адам бир борч намазы ичинде бир кемитген заты болса, хатасы болса, Аллагьу Таала айтар дей: «Къарагъыз, шо мени къулум бу, бир сюннет намазы бармы экен?» — деп айтар дей. «فيكمل بها ما انتقض من الفريضة، ثم يكون سائر عمله على ذلك». Шо сюннет намазлары болса, борч намазларында этген кемчиликлерин шо сюннет намазлары булан камил этип толтурар деп айта. Сонг къалгъан амаллары да шолай болар дей. О саягъа Аллагьу Таала, гьали эс этип къарасагъыз, гьар бир борч амалгъа шо кюйюнде сюннет амаллар берген. Масал учун, Аллагьу Таала закат чыгъарма борч этген, закат чыгъарагъан йимик малындан сюннет садагъа да этген. Аллагьу Таала намазлар борч этген, намаз къылагъан ибадат йимик сюннет намазлар да этген. Аллагьу Таала Рамазан айны оразасын борч этген, шо кюйюнде Аллагьу Таала сюннет оразалар да этген. Неге? Адам шо борчларын кютеген заманда кемчиликлер болса, сюннетлери шоланы толтурар деп айта. Къыямат гюн болгъан заманда. Бирдагъы гьадисил къудусиде эсгере: «وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه». Магъа къул, деп айта, лап да ювукъ болагъан амал Мен борч этген амал дей. Къара, биз билме тарыкъбыз. Бир сюннет амал да борч амалгъа тенглик этмей. Сен нечакъы сюннет садагъалар этип турсанг да, адам борч закатын чыгъармай буса, мен, биревлер бола гьали, закат чыгъар десенг, я мен и так да огъар да беремен, бугъар да беремен дей, малдан бир, я сен закат чыгъарма тарыкъсан малларынгдан деп айтса, я мен и так да садагъа этип тураман йылны узагъына, закат чыгъармасам да деп айтып айтагъанлар бола. Шо нечакъы 100 малын садагъа этип турса да, шо бир мал закат чыгъарма тарыкъ буса, шо бир малны орнун тутмажакъ сюннет садагъасы шону. Борч закатны орнун тутмажакъ. Борч зат борч, Аллагьу Таала лап да ювукъ этеген амаллар, муна Пайхаммар алайгьиссалам айта. Бу Аллагьу Тааланы сёзюн айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Аллагьу Таала айта деп, гьадисил къудси, Аллагьу Таала айта: «Магъа лап да къул ювукъ болагъан борч намаз, борч ибадат булан», — деп айта. Сонг айта Аллагьу Таала: «Ва ма язалу абди ятакъаррабу илайя бин навафили гьатта угьиббагьу». Шо кюйде янгыз борч булан тюгюл Аллагьу Таала ювукъ болагъан. «Ва мени къулум магъа таймас, — деп айта, — ювукъ бола туруп сюннетлер булан, гьатта мен ону сюермен», — деп айта. Къара, сюннет амалланы этмек, о да Аллагьу Тааланы сюйдюреген, Аллагьу Таала шо къулну сюймеге себеп болагъан ишлерден. Биз сюннетлени кёп юрютген сайын, Пайхаммар алайгьиссалам сюннетин, сюннет намазлар, сюннет оразалар, сюннет садагъалар, башгъа сюннет амаллар, яхшы амаллар, яхшы сюннет амалланы биз кёп этген сайын, Аллагьу Таала бизин, иншааллагь, сюежек. Имам Бухари гелтиртеген шу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси. О саялы мен башда айтгъан кепде, сюннет деген булан ону енгил гёрюп, я этмей къойса да ярай деген мурат тюгюл, сюннет деген булан этмей къойсанг, Аллагь сагъа сорамажакъ, неге этмединг деп айтып. Амма этсенг, уллу зуваплар да онгаргъан Аллагьу Таала. Шо биз сюйсек де, сюймесек де, биз борч амаллар этеген заманда кемчиликлер бола. О шо биз этеген кемчиликлени де, иншааллагь, толтуражакъ Аллагьу Таала къыямат гюн болгъан заманда. Ва Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шафааты болмакъ да умут. Неге биз гьар сюннет юрютеген заманда, олар Пайхаммарны сюннетин мен оживлять этемен, орусча айтгъанда, шону тувдураман янгыдан. Мен деп айтып, шолай ниятда туруп, Пайхаммарны сюннетин юрютемен деп тутса, Пайхаммар сюймежекми оьзюню сюннетин юрютегенин оьзюню умматындан? Сюежек. Ва иншааллагь, Пайхаммар сюйсе, Аллагьу Таала да сюежек. Иншааллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шафааты да болажакъ. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Витр намазда этегенде витрлардан деп айтма тарыкъ, ният этегенде. Мен ният этдим витрлардан эки ракаат сюннет намаз къылмагъа деп айтма тарыкъ. Витрлардан. Бар я шолай, бир, ну, кёп этилеген намаз буса, масала учун. Зугьа намазда шолай айтма тарыкъ. Шолай, ну, сен кёпню къыламысан, шолай болуп токътай. Ну, янгыз эки булан битдирмеймисен? Сен, иншааллагь, сен юрегингде болса, ниятны ери юрек. Сен юрегингде болса, къалгъан зат, иншааллагь, Аллагьу Таала гелтирежек. Гьа? Тагьажжуд и витр бар. Эки ракаат тагьажжуд. Агьа. И уьч, эки ракаат витр, и бир ракаат витр. Агьа. Бу этген лап азы дюр. Дюр. Лап азы. Лап азы бир витр этип къойсанг да санала витруну. Амма бир витру булан токътамакъ карагьат деп бар, нежелательно, уьч сама этмек деп. То есть шо камилни азы лап. Сен камили витру намаз эсгереге 11 деп. Шо камил болмакъны азы уьч ракаат болажакъ. Витруну. О саялгъа, а тагьажжуднуки де эки, сиз айтгъан кепде. Шо эки ракаат тагьажжуд да этип, сонг уьч ракаат витру да этсенг, шо камилини лап азын этген боласан. Айтып эшитгеним мен, эки ракаат, эки тагьажжуд, эки тагьажжуд, андан сонг бир витру деп эшитгеним. Шо лап азы бир витру. Бир витру, гьа. Бир витру лап азы айтды, мунда да айтдыкъ чы. Бирни эки ракаат тагьажжуд этип, уьч ракаат этип къойгъан пайдалы. Шолай артыкъ болажакъ. Шу бири булан къоя къоймакъ яхшы тюгюл дей. Шону айта. Амма этсенг де, витру этген боламысан? Боласан. Не китапларда эсгерип тура. Лап азы бир ракаат витру дей. Бирин этип къойсанг да саналамы? Санала витру. Витру къылгъан санала, иншааллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Иншааллагь, шуну булан битдирербиз. Бир Тамамланып бола да, бир ракаат ичинде. Бир алгьам охуса боламы? Или артында дагъы да охумаса, артында барып бола. Шу сюннет намазы да борч намаз йимик обычно этилине, шу алгьамны охула, алгьамдан сонг сура охумагъа да сюннет. Къулгьуну охуймусан яда башгъа сураны охуймусан? Башгъа тюгюл, сен тагьажжуд этемисен не, витр этемисен не, не намаз къыламысан да, башындагъы биринчи эки ракаатда, эки ракаат этемисен, эки ракаатда. Экиден кёп этемисен, шу башындагъы эки ракаатда, любой намазда, сюннет намаз болсун, борч намаз болсун, алгьамдан сонг сураны охумагъа яда бир аятны охумагъа сюннет болуп токътай. Охумай къойсанг да, о сюннет, борч намазда да сюннет, онда да сюннет. Намазынг бузулмай, охумасанг. Дуа этемиз. Аллагьумма амин.